ဒီဗီဒီယိုကတော့အင်္ဂလိပ်လိုတွက်လက်စွာပြောဆိုလိုသူတွေအတွက်စူးစီးပေးထားတဲ့စကားပြောဗီဒီယိုဖြစ်ပါတယ်။စကားပြောတွေကို native speaker ကဖတ်ပြပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။နားထောင်ရင်လိုက်ဆိုလေ့ကျင့်နိုင်အောင်စီမံပေးထားတာဖြစ်လို့အင်္ဂလိပ်စာတွက်လက်စာပြောဆိုလိုသူတွေအနေနဲ့ဗီဒီယိုကိုအဆုံးထိကြည့်ရှုစေချင်ပါတယ်။သူဟာ Facebook အရန်သုံးတဲ့သူ He is an avid Facebook user. He is an avid Facebook user. He is an avid Facebook user. စိတ်လျှော့ပါဒေါသမထွက်ပါနဲ့ You need to calm down. You need to calm down. You need to calm down. စိတ်ထိန်ပါဒေါသမပြပါနဲ့ Keep your cool. Keep your cool. Keep your cool. ငါဒေါသထွက်ဖို့တည်တည်လေးလိုတယ် I almost lost my temper. I almost lost my temper. I almost lost my temper. ကားမောင်းနေတော့ဒေါသမထွက်ပါနဲ့ Don't lose your temper while driving. Don't lose your temper while driving. Don't lose your temper while driving. သူဟာစိတ်ကောင်းရှိတယ် She's good-tempered. She's good-tempered. She's good-tempered. သူဟာဗိုက်စာပြီးဆိုရင်ဒေါသထွက်တတ်တယ် He's bad-tempered when he's hungry. He's bad-tempered when he's hungry. He's bad-tempered when he's hungry. မင်းကငါလိန်ပြောပါမလား Would I lie to you? Would I lie to you? Would I lie to you? စီးပွားရေးဘယ်လိုနေသလဲ How is the business? How is the business? How is the business? တိတ်မဆိုးပါဘူး Not too bad. Not too bad. Not too bad. လူတိုင်းကိုတာရူညီမျှဆက်ဆံပါ Treat everyone equally. Treat everyone equally. Treat everyone equally. စာကြည့်လိုက်ထဲမှာတိတ်တိတ်နေပါ Keep quiet in the library. Keep quiet in the library. Keep quiet in the library. ဥပဒေရဲ့အထက်မှာညီသူမှမရှိ No one is above the law. No one is above the law. No one is above the law. ငါဥပဒေကိုလိုက်နာပါတယ် I abide by the law. I abide by the law. I abide by the law. ဒါဟာဥပဒေနဲ့ဆန့်ကျင်နေတယ် It is against the law. It is against the law. It is against the law. အခြေအနေတွေပိုကောင်းလာပါပြီ Things are looking up. Things are looking up. Things are looking up. နေ့တိုင်းဒါပဲစားရတာညင်းငွေလာပြီ I get tired of eating the same food every day. I get tired of eating the same food every day. I get tired of eating the same food every day. ငါဘာဆက်လုပ်ရမလဲ What should I do next? What should I do next? What should I do next? ငါသာမင်းနေရာမှာဆိုအဲ့လိုလုပ်မှာမဟုတ်ဘူး If I were in your place, I wouldn't do so. If I were in your place, I wouldn't do so. If I were in your place, I wouldn't do so. သူဟာစာတော်တဲ့ကျောင်းသားပါ
He is a bright student. He is a bright student. He is a bright student. သူစာသိပ်မလိုက်နိုင်ဘူး He is a slow learner. He is a slow learner. He is a slow learner. လက်ဖက်ရည်ကြကြတောက်ရင်အိတ်မပျော်ဘူး Strong tea keeps me awake. Strong tea keeps me awake. Strong tea keeps me awake. ဒီလက်ဖက်ရည်ကတောက်ရမှာချိုလွန်းလိုက်တာ This tea is too sweet to drink. This tea is too sweet to drink. This tea is too sweet to drink. ကော်ဖီထက်လက်ဖက်ရည်ကိုပိုကြိုက်တယ် I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. ဂျပန်အစားအစာထက်တရုတ်အစားအစာကိုပိုကြိုက်တယ် I prefer Chinese food to Japanese food. I prefer Chinese food to Japanese food. I prefer Chinese food to Japanese food. စားတောက်ဆိုင်ကလူပြည့်ကျက်နေတယ် The restaurant was packed with people. The restaurant was packed with people. The restaurant was packed with people. အစားအသောက်ကောင်းပေမဲ့ဈေးနည်းနည်းများတယ် The food was yummy, but it's a bit pricey. The food was yummy, but it's a bit pricey. The food was yummy, but it's a bit pricey. ထိုင်းစာဟာစက်တယ် Thai food is quite spicy. Thai food is quite spicy. Thai food is quite spicy. ဒီခါမှာတော့နောက်ကနေလိုက်ဆိုပြီးလေ့ကျင့်ကြည့်ရအောင်နော်သူဟာ Facebook အရန်သုံးတဲ့သူ He is an avid Facebook user. He is an avid Facebook user. စိတ်လျှော့ပါဒေါသမထွက်ပါနဲ့ You need to calm down. You need to calm down. စိတ်ထိန်ပါဒေါသမပြပါနဲ့ Keep your cool. Keep your cool. ငါဒေါသထွက်ဖို့တည်တည်လေးလိုတယ် I almost lost my temper. I almost lost my temper. ကားမောင်းနေတော့ဒေါသမထွက်ပါနဲ့ Don't lose your temper while driving. Don't lose your temper while driving.သူဟာစိတ်ကောင်းရှိတယ် She's good-tempered. She's good-tempered. သူဟာဗိုက်စာပြီးဆိုရင်ဒေါသထွက်တတ်တယ် He's bad-tempered when he's hungry. He's bad-tempered when he's hungry. မင်းကိုငါလိန်ပြောပါမလား Would I lie to you? Would I lie to you? စီးပွားရေးဘယ်လိုနေသလဲ How is the business? How is the business? How is the business? တိတ်မဆိုးပါဘူး Not too bad. Not too bad. လူတိုင်းကိုတာရူညီမျှဆက်ဆံပါ Treat everyone equally. Treat everyone equally.
ဥပဒေရဲ့အထက်မှာမည်သူမှမရှိ No one is above the law. No one is above the law. ငါဥပဒေကိုလိုက်နာပါတယ် I abide by the law. I abide by the law. ဒါဟာဥပဒေနဲ့ဆန့်ကျင်နေတယ် It is against the law. It is against the law. အခြေအနေတွေပိုကောင်းလာပါပြီ Things are looking up. Things are looking up. နေ့တိုင်းဒါပဲစားရတာညှိငွေလာပြီ I get tired of eating the same food every day. I get tired of eating the same food every day. ငါဘာဆက်လုပ်ရမလဲ What should I do next? What should I do next? ငါသာမင်းနေရာမှာဆိုအဲ့လိုလုပ်မှာမဟုတ်ဘူး If I were in your place, I wouldn't do so. If I were in your place, I wouldn't do so. သူဟာစာတော်တဲ့ကျောင်းသားပါ He is a bright student. He is a bright student. သူစာသိမ့်မလိုက်နိုင်ဘူး He is a slow learner. He is a slow learner. လက်ဖက်ရည်ကြကြတောက်ရင်အိတ်မပျော်ဘူး Strong tea keeps me awake. Strong tea keeps me awake. ဒီလက်ဖက်ရည်ကတောက်ရမှာချိုလွန်းလိုက်တာ This tea is too sweet to drink. This tea is too sweet to drink. ကော်ဖီထက်လက်ဖက်ရည်ကိုပိုကြိုက်တယ် I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. ဂျပန်အစားအစာထက်တရုတ်အစားအစာကိုပိုကြိုက်တယ် I prefer Chinese food to Japanese food. I prefer Chinese food to Japanese food. စားတောက်ဆိုင်ကလူပြည့်ကျက်နေတယ် The restaurant was packed with people. The restaurant was packed with people. အစားအသောက်ကောင်းပေမဲ့ဈေးနည်းနည်းများတယ် The food was yummy, but it's a bit pricey. The food was yummy, but it's a bit pricey. ထိုင်းစာဟာဆက်တယ် Thai food is quite spicy. Thai food is quite spicy. Unit မြန်မာ Channel ကနေအင်္ဂလိပ်ဘာသာရပ်ဆိုင်ရာသင်ခန်းစာတွေအလုပ်ခွင်ဝင်ရောက်ခွင့်ဆိုင်ရာအကြံပြုချက်တွေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်ပြီးစိတ်ဝင်စားစရာအကြောင်းအရာတွေကိုမြန်မာအင်္ဂလိပ်နှစ်ဘာသာနဲ့မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် Channel ကို Subscribe လုပ်ဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်